Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Cikomiko Cerita Misteri. Pada malam ini, bentar saya mau lihat apa jam berapa? Tanggal berapa sih jam? 14 pukul 1 kurang seperempat ya. Saya berada di jalan Ngelajo. Saya bersama Agam dan Vano. Untuk sementara ini, karena baru mulai lagi membuat video, saya akan berjelajah di jalan dan menceritakan sekitar sini ya. Kita bisa lihat di sini ada rumah kosong. Kalau rumah ini berpenghuni ya, rumah putih ini berpenghuni, cuman jarang orangnya keluar. Dan kalau di sini, ayo kita maju. Ini nampak sekali rumah ini tidak berpenghuni dan sangat-sangat kosong, sepi, gelap. Tapi kalau setiap pagi atau sore ada kebun untuk membersihkan rumah ini. Dan sedikit cerita untuk kalian yang jauh dari Cepu khususnya, dan di sekitaran Cepu pasti juga sudah tahu ya, daerah sini banyak hal-hal aneh terjadi di sekitaran rumah ini. Saya mulai merinding ya teman-teman. Jadi baru kemarin, kisaran hari Senin kemarin, saya sendiri menyaksikan waktu hampir subuh itu ada suara perempuan yang tertawa, karena saya menemani teman saya yang sedang berantem sama pasangannya. Itu suaranya agak jauh di depan saya, lokasinya depan sana. Lokasinya depan situ ya. Lokasinya di sini. Itu saya mendengarkan suara perempuan menangis. Menangis, tertawa di sini ya. Sedangkan saya merasakannya dia di sekitaran sini. Nah, ini ada pohon mangga. Saya kemarin duduk di sebelah sini ya teman-teman. Dan di sebelah sini, suaranya di sana. Dan kata teman saya, ketika suara itu ada kelebatan putih ya, ada suara burung. Ini mulai reaksi teman-teman. Saya agak merinding. Jadi ketika kita mendengarkan suara hal-hal gaib yang merasa kita jauh, itu ada di dekat kita. Tapi kalau dia merasa dekat kita, mereka jauh. Coba mendekat kamera. Kita coba lihat, cek dalam ya. Kita dari luar dulu, nanti kalau sekiranya kita mendapatkan izin, kita bisa masuk. Nah, ini rumah peninggalan zaman Belanda. Coba geser ke kiri. Masuk kamera. Nah, seperti ini ya teman-teman. Ini sudah sangat-sangat lama sekali tidak terpakai. Oke. Bentar ada motor lewat ya teman-teman. Hal seperti itu tidak patut dicontoh ya, karena lalu lalang seperti ini terkadang membuat orang lain
emosi. Untung kita cuma bertiga dan kita tenang. Sempat pernah kita lanjut ya, sempat pernah dengar cerita bahwasanya rumah ini itu sudah 3 kali dikontrak atau dibeli orang. Yang pertama, dulu temboknya nggak sebesar ini ya teman-teman, nggak sebesar ini, dan masyarakat di sekitar sini bisa masuk untuk mengambil mangga. Bahwasanya dulu setelah itu ada orang yang menempati, baru dibersihkan. Kenapa? Baru dibersihkan, seperti ada suara-suara aneh. Ada suara orang berjalan ya teman-teman. Terasa ada orang berjalan di sebelah situ. Sebelah situ ya. Ada terasa orang berjalan. Jadi untuk kalian yang melewati sini tengah malam, tolong hati-hati. Karena dulu pernah terjadi hal-hal yang tidak diinginkan, tapi bukan makhluk halus, itu orang asli sekitar sini, malam dan pagi hari. Jadi buat kalian yang lewat sini hati-hati, khususnya untuk cewek ya. Saya lanjutkan untuk bercerita. Dulu sebelum dibangun rumah ini sempat dibeli orang, dan jangka 1 minggu orang itu tidak kuat, pergi, lalu diambil orang lagi, itu baru 3 hari tidak kuat. Yang terakhir itu bahwasanya rumah ini sudah dibangun, ada bayangan hitam nih teman-teman lewat. Oh, ada orang berjalan lagi. Mungkin dia tidak mau diceritakan. Nah, ada suara tokek teman-teman. Oke, kita lanjut ya. Untuk sementara akan saya lanjutkan sambil perjalanan pulang. Cuman kalian lihat dulu posisi sekitar sini ya. Soalnya saya merasa tidak enak, padahal saya penduduk asli sini. Ada suara burung dan suara tokek, itu menandakan bahwasanya ada ya teman-teman. Oke, kita akan perjalanan pulang sambil bercerita. Ayo, rono saya. Jika kalian melihat sesuatu di sekitar saya maupun saat tadi rekaman, bisa komen di kolom komentar. Dan jika kalian yang mau merequest tempat di mana lagi yang mau kita telusuri, bisa komen di Instagram, TikTok, ataupun di komentar YouTube. Jadi kita akan lanjutkan ya. Setelah itu, saat rumah itu dibeli, nah dia menginginkan, saya sempat berbicara sama dia menginginkan jangan bercerita di sini, tolong jauh. Saya tidak ingin mendengarkan ceritamu, karena ini rumah saya dan ini milik hak saya tidak ingin diceritakan. Boleh cerita, tapi jauh, jangan sampai terdengar oleh saya. Kita bercerita ke sana ya, di depan rodan saja sambil kita pulang. Banyak suara-suara aneh teman-teman di sana. Saat kita jauh, mereka semakin bergejolak.
Ini saya selalu ini saya merasa merinding ya. Oke, kita akan bercerita di sini dulu. Jadi rumah tadi saat dibeli orang itu posisinya sangat-sangat kosong dan sudah teman-teman merinding ya, bisa lihat merinding ya, sangat-sangat merinding. Jadi rumah itu dibeli 1 bulan, direnovasi, dan saat pembantunya ikut membersihkan, posisi saat dibersihkan itu majikannya ada di sofa. Bara-bara sudah datang, sudah direnovasi, pagar sudah ditinggikan, rumah itu sudah direnovasi, dan majikan itu pun tertidur di sofa itu saat pembantunya membersihkan lantai. Majikan yang tidur itu diangkat ke atas. Saat diangkat ke atas dan diturunkan ke bawah. Coba santarin ke sana. Oke. Setelah itu majikannya diturunkan, pembantunya pun cerita bahwasanya majikannya telah diangkat suatu hal yang aneh seperti sulap. Dan setelah itu akhirnya rumah itu ditinggalkan kembali. Dan jangka beberapa hari orang tertentu akan mendengarkan suara gamelan dari rumah itu. Entah itu suara gamelan dari seni barong atau mungkin kalau di sini karawitan ya, atau bisa disebut jaipongan lah, bisa jadi. Karena beberapa orang saja yang mungkin mendengarkan. Dan saya pun pernah mencoba satu hal, memanggil, mungkin tidak berwujud, tapi bau yang begitu amis muncul seketika. Entah itu apa, dan itu pun saya tidak sendirian. Itu ada 9 orang yang mencium hanya 5 orang. Ada yang mengatur teman-teman Tuhan ini. Kita mendekat. Ada ketukan teman-teman Tuhan ini. Jika ada di sekitarmu, jika kamu ada, tolong bayangkan benda di sekitarmu. Tidak ada? Oke teman-teman, cukup sekian cerita dari saya. Mungkin beberapa waktu saya akan menceritakan kembali lagi. Di sekitar sini masih banyak rumah-rumah kosong peninggalan Belanda yang belum terungkap, dan mungkin sudah telah saya jelajahi dan ada cerita-cerita lain besoknya. Jika kamu takut mendengarkan cerita misteri, janganlah pernah sendiri. Takutlah kepada Allah Subhanahu wa taala, takutlah kepada kedua orang tuamu, dan ingatlah bahwasanya kamu selalu ditemani hal-hal gaib di sekitarmu. Salam cerita misteri, salam psikomiko, cerita misteri.